Good afternoon, na wiriro bwakwa Jumatatu ya kunitite boya nkuwatwe ni kiri nteto cia Weru thaa 7. Mbitawa Mutembei Edward. Seneta wa Embu Alexander Mudigi narombete akari ba Mbeere North wi Kathiri na urumwe kaitene ka beterete kuringa kura cia utara mubunge wa ntuku ya Alamisi. Akiaria Mudigi nethirite akiuria akari bau batitikiri kwithira bakeanua na mantu ingi mirengo ya kisiasa, indi bethire bakirumira urumwe. Nacokete abaromba baringire kura murwiri wetikia ubunge gicione kiu na kiama kia UDA, Leonard Muthende. Ningeomba watu wa Mbeere North, msikubali kupiganishwa na wale watu wametoka nje, kwa sababu mirengo ni mbili, na mirengo ambaye wa serikali hatuna vita. Mimi niko mrengo wa serikali, kwa sababu hii siasa ambayo iko ni ya by-election. Hakuna mambo ya vyama, ni mambo ya candidate yule ataweza kufanya kazi kwa kipindi ya miaka 2. Na kwa sababu Mbeere North iko wakati kulikuwa by-election, mkatusaidia tukapata vitu mingi. Mimi naomba muweze kujitokeza siku ile ya Alhamisi tarehe 27, muweze kuchaguana, muweze kupata mjumbe ambaye atalete maendeleo. Na agenda yetu nikiwa senator wa Embu County ile nafanya niwe kwa mrengo wa serikali, kuna kazi ambaye haijamalizika, ambaye serikali imeahidi sisi, mambo ya stima katika mashinani, na mambo ya barabara katika mashinani, na pia mambo ya pesa ambaye ni ya bursary ya CDF ambaye mwananchi aweze kupata zile pesa, na pia mambo ya afya na vitu zingine. Ningeomba watu wajitokeze waweze kuchagua Leonard Omuthende ama Leo, ndio tuweze kupata hiyo maendeleo kwa hii kipindi. Mkifanya hivyo mtakuwa mmetusaidia. Na kwa sababu tu, mimi ni kiseneta, mkifanya hivyo mkiwa watu wa Mbeere, mtakuwa mmesaidia Mbeere North na Mbeere South, Manyatta and Runyenje, kwa sababu kuna miradi mingi sana serikali imetuahidi ambayo inaendelea. Tungetaka kupush tukuwe na hiyo MP anaitwa Leo wa Muthende, ambaye ile tumeahidiwa mambo ya industrial park ambayo iko Machang'a, imebaki iko 95%. Kuna maji inatoka Kamburu mpaka Kiritiri, kuna ingine inatoka upande ya Runyenje ikielekea, na kuna mambo ya dams zile tatu, moja imetangazwa Thusi ambayo itasaidia Runyenje na itasaidia Mbeere North. Pia kuna dual currency imetangazwa wiki jana, Rais wa Kenya William Ruto. Na mnajua William Ruto, makamu wake ni kijana yetu, ni mzee wetu anaitwa Professor Abraham Kindiki Kithure, akiwa pale ametusaidia sana. Na mnajua mimi nimekuwa nikipush mambo ya barabara ya dual carriage tukiwa na leaders wengine. Na tayari imetangazwa kutoka Makutano kukuja Embu, kwenda Tharaka Nithi na kwenda Meru mpaka huko mbele, ndio tuweze kusaidiwa, ndio tuwe tukifanya biashara haraka. Uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua na mutongeria wa kiama kia DCP nethirite akimenera thirikari ya William Ruto akiuga niremetwe utungatira Akenya buboya. Akiaria na njira mwanya nethirite aitariria we ethire akingwia munini wa rais nontu bwa kuria witikanirie na mantu jaria ja kwinyiria Mukenya na arombete nkiama IEBC gutigira ni kurungamira ithurano binini bia ntariki 27 na weru na uma. Ajenda yetu ya kwanza ni kumtoa. Turekebishe masomo tuliwachiwa na Mwai Kibaki. Ameharibu. Masomo ya Mwai Kibaki ilikuwa ya bure. Uhuru Kenyatta, Kibaki aliweka ya primary ikuwe ya bure, Uhuru akaweka ya secondary. Sasa January, secondary imerudishwa, watu watalipa. Tunataka turudishe masomo ya primary na ya secondary ikuwe free. Tunataka turudishe NHIF, we reform, ikuwe inasaidia Wakenya. Hii housing amelete, tunataka tuipige marufuku. Watu warudishiwe pesa yao kwa payslip. Hizo manyumba yote tupatie serikali za county, waokote kodi, turegeshee ile watu yote walikatwa pesa yao. Tuko na ajenda ya kurekebisha Kenya. Mashtaka ambayo nilishtakiwa pale bunge na Senate nikafukuzwa, ilikuwa ni kukataa kutii amri ya Ruto kwa mambo ya eviction, kwa mambo ya extrajudicial killing. Mimi nilimkataza kuua watoto. Nikakataa kumuunga mkono. Mambo ya eviction, ya kufurusha watu, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana sisi tukichaguliwa, hii mambo ya kufurusha watu tuachane naye. Hiyo maneno nilipinga yeye sana ndani ya baraza la mawaziri, mpaka tukakosana, mpaka akaamua anifukuze kwa sababu nilikuwa nampinga nikiwa ndani. Mimi nataka nimwambie Ole Ntutu, Kenya ni nchi ya demokrasia. Wewe ukishiba, funika tumbo. Wewe ni mtu mkubwa sana, ndio wewe ni gavana, lakini heshimu watu ya Narok. Watu ya Narok ndio wenye kuamua MCA yao ni nani. Wataamuka, wapige kura, ihesabiwe. Na nimwambie hiyo ni ndoto. kusema ati Maskwani hatatangazwa, atatangazwa. Na watu ya Narok watalinda hiyo kura. Na kama Ntutu anataka kuchoma Narok, ajaribu hiyo maneno anataka kufanya. Hawa Masai, Wakikuyu, Wakisii, Wajaluo, Wakamba, wote wako pale. Wameamua wanataka Douglas Maskonde. Wewe Ole Ntutu, wacha kuuzia watu ya Narok uoga. Akari ba Kiiru na gicigo mbunge kia Buuri ni baingite barabara ya kuuma Gitimene wita Gitoro, bakiuga ni thuki bunene na mukandarasi uria ukubwithia barabara iu amibwithia na kiwango kia nthi mono. Nindi ni bakuromba mubunge wa Mugambi Rindikiri kwithira nende baumaria kuuma kiri kinyamara ki na wika wirane bwawe bwa barikirie barabara iu uraberere mwakene yo 2022. Gaki Mutegi na ukari maandamanone ya. Antu ba Buuri narua twaumira twi ijana, twenda kuandamana kenda tumenya where our member of parliament is, Honorable Rindikiri. Atukwenda kumenya Rindikiri, batu twagutarire, batu twagutonyithire gitene. Nandi urekira njara nusu, ukamitigira na aria nthi. Huko kwingine bado ni constituency yako, it is still Buuri, lakini you have neglected us. Na today we want answers as our member of parliament. Kana ta ijana. Na nkiongera, na nkiongera mono, inkuuga batwi tuti na uthuku bwiku kana bwiku ki munene wetu. Ija munene gutuma suti, agatuma suti akaoga tai akorirwa maguru jawe na aria akinyanga nthi ageta maguru ja kariu. Batwi twiromba ja youth atiri, twiromba ja youth na unyenyekevu atiri, tugira Rindikiri wetu. Namenye, namenye mono, batwi injira tukwenda ithithua. As simple as that. Rindikiri ira nene, niaguturithia, niagutura na tiangasi na ni aki yetu nio tukwariria. Kurithia ati aki yetu, baturenda aja uju njira ija atuthithirie, lakini kugira nene nontu tukumira kona ni mbia kuthithia, atigutura na tiangasi. Ei, one term. Na uti nkuruki au, na agetike batu Gen Z kuuma au atwithira. Rais William Ruto na nkatha yawe Rachel Ruto ni boetewe ni minista munene wa Malaysia, Dato Seri. Akiaria Ruto, nethirite aikatha nthiguru ya Malaysia nontu bwa ngwataniro imbea na Kenya, akiuga nibethirite nende bakiromba mantu jamaingi mono ya mirandi ya witi na mbere kuuma nthigurune iu. Uri nawe, minista umunene akathite Rais William Ruto nontu bwa mubango jwawe wa gwaka nyumba cia mauri ya nthi kiri Akenya. One aspect that also is particularly exciting for me, because I am, like you, is very passionate about poverty alleviation, about housing for the poor, for the masses. And when I learned this ambitious program, over 150,000 units of housing, affordable housing and housing for the poor, I mean, this exemplifies the spirit of a remarkable leadership, not only striving for power, but to make sure that the power is utilized fully in the true spirit of the Kenyatta struggle to champion and assist your people. What is to me appealing, Mr. President, is your determination to push the agenda to develop this country, to ensure that Kenya becomes a great nation. And I, as a sincere friend, truly believe that you have the resolve, the tenacity, and the conviction to make it work. Since the establishment of diplomatic relations in 1965, Kenya and Malaysia have built a partnership grounded in mutual respect, shared values, and steady commitment to cooperation, one that continues to serve both our nations. We draw profound inspiration from Malaysia's remarkable transformation, a nation that chose bold ambition over the comfort of ordinary and rejected mediocrity in favor of excellence. Confident not only in our own potential, but assured by Malaysia's example and the remarkable journey it has walked, we are advancing our Kenya shillings 5 trillion plan to invest in our people, expand agricultural productivity, build world-class infrastructure, and power our industries with reliable, abundant energy. Utone kanya kunoka inchokerete na nteto ingi. Baugaga siasa iti uchore kana uthu bwa gutura. Wewe nakuambia kwamba tumefika hapa, chuma chako kiko motoni. Mtakubali kanisa auziwe uoga? Watu ya Mbeere, hii uchaguzi ni ya kutafuta heshima ya watu ya Mbeere. Na nikio nandi Mbeere North kuri na nkindano ya siasa baria au kabere bari ba muru jumwe, no nandi o muntu ari kubiria kwawe na bakigeranaga migambo. Na nataka nikuhakikishie full support. I will support you as the Deputy President of Kenya. You will have the support of the President. You will have the support of all of us because we understand. Nitukwenda twonie andu aya ati ti kwa ati Mumbere ati aguragwa na mbia. Hii si kupangwa. Ni kweli, si kweli? Kiri kithurano kinini kia Mbeere North kiria nandi kirurite bunene, Weru TV ikinyukite nao na murumo jumunene gukuretera makarika ja kithurano giki. Turi mustarine jwa mbere, jatichunki kana jataurwa. Tukipima na darubini, ule mtu ambaye atatutetea vilivyo ni Mheshimiwa Leonard wa Muthende. Kweli si kweli? Nitakaa hapa mpaka Karis atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North. Gwatanira na andiki betu ba nteto Rita Mwaniki wa Muciri na Mutugi Kare bagikuretera makarika jana kampeni cia kithurano imwe kwa imwe kuma Mbeere North. Cionere aja kwa Weru TV kwambiria Jumatatu ntariki 24. Sherehe mnataka tufanye tariki ngapi? 28. Nkindano ya Mbeere North ni aja kwa Weru TV aki. Nitwi rumuri rwa Ameru. I'm not wearing any underwear. Hii aisle mzima ni ya single moms. Unaona ule dem ako pale? Ni single mom. You got that styling. It looks like you use a flattening iron on your ass instead of your hair. How dare she cheat on me? I mean, are you f***ing my mom? Wow! Are you okay? Yeah. The way you're looking at me, it should come with a warning label, one that I can peel off. Ameza all types of shorts sahi. Back short, front short. Hey, bro. She offered me 10 million to break up with you. I cannot take you seriously when you look like that. What I need is action. Sitaki hii premium, nataka premium original. Hata hii premium iko sawa. Nataka premium original ya Kavagara. Mbona hata mimi anani confuse? Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shushu, usichukue ingine kama si ya Kavagara. Aha, hivyo ndivyo kinaumana ukikosa original premium. Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Kama huna premium original, nirudishie pesa yangu. Wahubirie wajue, premium original ni hii ya Kavagara na ngano ndio hii. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Grace Park Medical Hospital ni cibitari iria itongeretie kiri wejani bwa utungata bwa ugima bwa mwiri na iri na utea bwa kinandi gutigira aje baria bagutungatirwa ku ibagutatirwa bwina njira ibatere. Muciari akwia, mami akwia, akutharimwa i mwana, how does she benefit? Kana ni utethio buriku akawa? So, mwekuru uju ejire, ena maybe rwakai, kana atina rwakai. Ena expectations ciawe, kuuga by thaa na, kana by ntuku na, nkethwa ndikwegwa mwana. Lucky enough, in our facility, we have Monday to Friday, wow, where we have gyna clinics. Tell us about mantu yegie test cienu na ithimi, you know? Okay. Hakuna kipimo utakuja Grace Park ukose. Even if we are outsourcing that lab test to Nairobi or maybe to South Africa, kwa biria bitaa mwanka, no, you are under us. Tutikwira Ngai ta ukagitirwe na. Kenda kumenya mantu nkuruki iguru ria Grace Park Medical Hospital, motungata jayo na mirimo iria irigitaga, gwatanira na Phineas Imana ntuku cionthe cia Jumatano, bari na ataaramu kuuma Grace Park Medical Hospital, kwambiria thaa 2:50 mwanka thaa 3:20 utuku, aja ndene ya Weru TV, rumuri rwa Amiru. Grace Park, your health, our priority. Ni unga gani umenipikia? Ai, huu ni unga wa extra premium. Ah, huyu wanitafuta sasa. Umetuzoea wewe. Unga gani hii wauzia mtoto? Ni premium. Hey, nilegeshee hela yangu. Wadanganya mtoto ukisha mimi? Ni original. Original. Original kitu gani? Mwangaria. Hii si ni yenye hupikwa inakauka? Na ndio maana nasema premium si premium kama si extra premium. Kweli, extra premium inayokupa extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy, kuhakikisha kwamba wewe na familia yako mna afya bora. Na ni moja tu, Nice Extra Premium. Tena Nice Extra ngano yenye chapati nyororo na tamu. Underline, extra premium. Na pia Nice Pure Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. We are turning up the heat on StarTimes. Unravel the thriller mystery of The Evil Eye Returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E Plus. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Kambuni ya kubwithia ndawa cia urimi niyo Green Life nibethirite baina ndiunga maturene kenda ukinyaniria na arimi na kumenya uria ndawa ichumba ubatetheria kiri kuguna urimi bwao kinya nkuruki. Na kaitene gaka tubwatire na andiki betu ba nteto baria bari ndiungene kenda batwonia uria mwao jwitite na mbere na aria kambuni yithirite ichume bunene ukinyira murimi maturene. Na dawa ya kulima. Aruga na dawa ya kulima. Hapo sawa. Sasa nataka nikupange hata na kamtu. Apewe pia kamtu. Ako wapi kale kamtu kangu kako wapi? Watu wawili wako pale ndani. Kale kamtu kangu kako wapi? Nipatiwe kamtu. Apewe mtu, si ndio? Apewe mtu, si ndio? Sawa? Aya, safi. Aya, nataka uangalie huku. Yeah. Chagua kamoja. Chagua kenye unataka. Chagua kamoja. Woi, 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 woi. Mzee ameamua. Amesema anataka ka petite. Anasema anataka petite. Aya, nimpatie mtu. Mulika, halo. Tumunenkerie kamtu. Anenkerwe kamtu. Aya, ni sawa. Wakisema mimi ni nani? Akisema tunafanya vile unataka, si ndio? Tuendelee ama tuendelee zaidi? Lakini sasa kwanza, kwanza nontu turi live kiri Weru TV, kiri kamera yenu iria tuko live kwa Weru TV. Ibwendete Weru TV? Ibwendete Weru TV? Mureti, mureti, nchwaga rwiro tafadhali. Ndienda ubere mithemba ithatu ya ndawa turi ni aga. Kenda tugitata, kenda mbabanga uyu na kamuntu. No mwanka tumubange wakae mzuri mzuri. Mureti tafadhali. Atwire mithemba ithatu ina ya ndawa turi aga. Nipange wewe, wewe kuja hapa. Kaa na mtu wako hapa, kaa na mtu wako hapo nyuma. Aya. Hivyo sasa jipange. Kana mwikire. Kana mwikire. Kana no mubangire kinya. Kana mubangire. Atwa Mulika mugeni. Mugeni kairi. Kampuni iji itawa kampuni ya Green Life Crop Protection Africa Limited. Uria chumburi ndamba Ikethwa namba icio chumburite nandi tukukuretera mwisho. Ndienda uye bilionea niuntu ni Green Life nikureterete ndawa igwita bilionea. Ndawa igwitwa atia? Ndawa igwitwa atia? Ibuje bilionea? Ibo migitue? Bilionea irikuragira ndamba cionthe, ethwa umite Botharaka igetwa Kajogu, igetwa Kagoci. Ti sawa sawa? Ana bei ya naru itutengenezete bei, bilionea ijeje ni ya biugeri 10, na ituthithitie bei untu Green Life turuga your growth is our growth. Kana ni atia? Butikwenda ndigie, butikwenda nthirie mwa kanya athithia uria akwenda kuthithia. Mea kwigua akwenda kuthithia atia? Kwigua akwenda kuthithia atia? Kubuithia. Ariuga nakwenda kubuithia. Then, ndenda kwira murimi o Murika atia, twina fertilizer kana folia. Folia njega mono, folia igwitwa Lavender Toto. Folia igwitwa Lavender? Lavender Toto nayo ithimagwa kithimi kia 10 mils yake, na turikwira folia iji itina mbeca inyingi, ibi ibiugeri bitano na imbeca ya ciringi 200 aki, na ukona kiewa aria, ti sawa sawa? Ikethwa nurimite kintu kionthe, ndikwira folia ti folia, ndikwira folia i Lavender Toto. Folia iritwa atia? Then, ndenda gwita ki murimi uria urimite mpempe, imbi ituchumburaga mpempe? Imbi ituchumburaga mpempe? Ni mainyo. Ndawa ya mang'inya ndikwira tingi iritwa Benzironi. Iritwa atia? Ndikwira i Benzironi. Yani ukethwa wina kigari kiria kinene ki Benz, eh? Yani tumitaga Benzironi kuma ki Green Life. Na yathima mils 5 aki, ikothiriria mang'inyo jaku ja mpempe. Ti sawa sawa? Muntu akamburia atiri, nkaungania Benzironi na Lavender? Ngakwira ii. Ukaungania bilionea na Lavender? Ngakwira ii. Ti sawa sawa? Ii. Iburimite ndengu? Iburimite mung'ao? Kana mboco? Twina select mboco njega mono itagwa Better Grand Top. Ndikwira iyo yonka iyo select aria akire ii mbega, ina ndawa ithatu ndene iyo. Ina ndawa ya kurageria, ina ndawa ya gwikira fertilizer, na ina ndawa ya gutuma kimera kiu giaku ki standardize. Yani itigia na ina impact ini. Ti sawa sawa? Ukumenya uni mburagia biuria na nkaeja na kiewa. Ndauga ndawa ndamba itagwa atia? Njara ya iguru. Ii, ni urakumenya na ukirie njara, kenda nenkerwa zawadi. Nani anajua? Ari ndenda uju. Ii, naye agacokie. Bilionea. Ndawa ya ndamba, Kajogu, Kagochi ugeritwe atia? Bilionea. Ni uma kana ni urongo? Ni uma kana ni urongo? Aya, amejikwachuria t-shirt. Congratulations. Sasa sawa. Konda kura ndawa yetu ndamba, ndawa yetu ng'inyo, ki ndengo, ki nthoroko, ki mboco, twauga ndawa ni igwitwa bilione. Ndira kiewa kairi. Nukwenda kurua kiewa? Kiuria. Nukwenda kurua kiuria? Aya, madam wiju. Madam wiju. Ijo aria mingi u inya ni nkwaria yo. Ukwona jaga nkwaria mono. Ndoria atiri, i kambuni iriku iri aja? Kiuria simple. Kambuni ni ijiri. Kwina kambuni ya ndawa na kwina kambuni ya nyomo iria ya radio kana ya TV. Iritwa atia? Weru TV. Weru TV akugwata a kambuni ya ndawa. Green. Uu atikumenya, no kumenya. Yani, no, uu atikumenya. Musejo. Pastor, pastor, kairi. Uju na ikewa, u na ikewa. Pastor na kewa. Gen Z ejo, Gen Z ejo. Ndoria kambuni ni ijiri ciri aja. Kwina kambuni ya TV na radio, na kwina kambuni ya ndawa. Kambuni ya TV na radio iritwa atia? Kambuni ya TV itwa Weru TV, alafu kuna kambuni ya ndawa itwa Green Life Crop Protection. Ntuga ndawa ya mang'inyo ja mpempe iritwa atia? Itwa Benstroni. Good. Muringaringa ya niro. Haya, anapata zawadi huyu jamaa. Thank you so much, Tasha. Oh yes, all right, Empress. Safi. Yeah. Tubaririkanie, tubwira ni kampuni ya Weru TV, Weru FM, tugwatanite na Green Life Crop Protection Africa Limited. Yes. Ino niyo kampuni iria itongoretie Empress gukuretera ndawa mwanya mwanya. Yes, ndawa cia urimi, na tukiwa ukulima ni Green Life. Oh, yes. Ukulima ni Green Life. Your growth. Tutikwenda mbeca ciaku ithiraira na au ukorwo ita mirimo. Na ndawa tiira. Ki pick up iu iri au nyuma, tafadhali, ita wiwatire ndawa iria ukienda ya urimi na mauri ya mkulima. Kwa leo tu. Oh, yes. Tubareterete mwanka mashinani. Yani turetete mwanka agaso wa kutha kwenda ndawa kiri nkari iri agu, yes, unakuwa sorted. Lakini wathi kiri Agrovet iria iri akubi nawe, unapata dawa kuma kiri kampuni ya mbio ya Green Life. Sasa hawa, tulikuwa tusort hawa watu Empress. Utakuri kubangwa uria, oya, uria. Mutaalamu aroria. Uliza. Uni nkwenda kuuriria antu betu ndawa ekuugirire fertilizer. Ni iritwa atia ira bukwendia? Thank you. Ndawa yetu, ikiuria gikiaga, ndawa yetu fertilizer kana foliar, tumitaga Ravenda Toto. Tumitaga Ravenda? Toto. Ravenda Toto. Ithima ukithimia 20 mils peke yake, no kethira wina maciara jamega. Utikwona Gen Z uria akarire, ugokuiagwe. Wegwe. Lavenda Toto. Wegwe. Lavenda Toto. Itagwa Lavenda Toto, yu wethairwe Kariuju. Foliar iji ni njega mono, tumitaga complete foliar. Ina nitrogen, phosphorus, potassium, magnesium, zinc, boron na molybdenum. Ina into biu bionthe. Ukathima mils 20 yake gikiugiri giaku. Aya, nukakwithwa uri na biuria nkuruki kiri ngari iria iria rokethwa gicokagirua, usikuwe na wasiwasi. Sasa nataka ni sort ya majamaa. Nataka ni sort ya majamaa. DJ, uko tayari DJ? Aya, mnataka kuona wakipangwa? Tuwapange? Mnataka kuona tuwapange? Aya, nkunenkere kamuntu kariku kamuntu gaku. Thukia, thukia kamuntu gaku. Thukia kamuntu gaku. Aya, safi. Yeah, achukue mtu wake sasa. Huyu mwingine ako wapi? Na yeye sasa nimpange. Kuja na wewe ukadhe. Kuja hapa karibu. Na wewe nataka nikupange. Nataka uangalie huyu mtu ako hapo. Tunawapanga nyinyi wote wawili sasa hivi. Mnapangwa nyinyi wote. Huyu ako hapa. Aya, ebu mkaribie kidogo. Club ya Arsenal nitite na mbere kwaramia mwanya utongeriene bwa ligi ya Ngeretha nyuma yabo kwithira bakiura aturi bo Tottenham ngoru 4 kwa 1. Arsenal nende batongeretie ligi iu na pointi 49 nyuma ya uchetha michetho 12.